Buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo daaih congx jaa, yie mbuo maaih dauh bun ninh cuotv ganh. Yie mbuo yietc zungv muoz-doic yiem go yiem fatv daaih wuov, naaiv fungx zingv ninh daaih taux wuov cing-jaa luoqc bungx nyei dorngx aqv. Taux ndau, ndau wuov, yie mbuo maaih i dauh muoc, ninh mbuo zorng-zuqv la'sic yaauc. Heuc duqv haiz se nzorqv nzoih nyei mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zuqv haaix nyungc zungv maaih nyei. Yie ndau wuov bun meih mbuo mangc diqv dien deix naaiv. Ninh mbuo huaav zingh dorng bungx zengv wuov music ba'laqc hlo deix. Nzunc baav muangx maiv cien. Naaiv oc, hnitv ndau wuov yie bun meih mbuo mangc dangh. Mv deix se i dauh sieqv ninh mbuo zorng-zuqv la'sic nzueic, heuc duqv haiz se haaix nyungc zungv gaux nzengc aqv. Sieqv mbuox gorngv diqv dien bun muoz-doic mangc dangh oc. Mangc gaax mbuo nyei zorng-zuqv se maaih haaix nyungc caux haaix nyungc oc. Da'yietv, mbuo guaix, hnangv nor se a'sux gorx, a'sux gorx. Nor yie mbuo Iu-Mienh nyei cing-jaa oc, nor yie mbuo zungv giới thiệu qua yie mbuo Iu-Mienh. Mv zeiz meih qiex deix nor dorngx gorngv waac. Giới thiệu mbuo Iu-Mienh sieqv nyei jaa dorngx. Gorngv mbuo dongh cing-jaa se zorng nzueic da'yietv, nor se da'yietv se ninh nyei nqorngv-biou. Naaiv se mbuo nqorngv-biou. Nqorngv-biou ninh nyei ndie se mbuo mienh maanh ganh ciqv daaih. Se ciqv daaih se liuz se mbuo aengx nyiemc. Mbuo nyiemc, se jangx ciqv daaih se ndie-baeqc hnangv nor se mbuo aengx nyiemc daaih, nyiemc benx ndie-jieqv. Ninh nyei benx ninh nyei jieqv maiv nangc nzueic siang. Aengx gouv naaiv nqorngv-biou nor se zungv oix zuqc mbuo jangc daan nor zungv maiv nangc haih gorngv camv. Mv gunv se hiuv duqv se oix zuqc haih gouv se daaih oix zuqc hoqc sieqv dorn se yiem faix taux hlo se kuv luv oix zuqc hoqc aa maa mbuo, maaih maa mbuo nziaaux hoqc gorngv nqorngv-biou. Nziex laanh qiex deix ndau daaih yie naaic. Mbuo hnangv da'beiv naaiv yietc diuh nqorngv-biou ninh maaih taux ba'ziex zaamc maiv nyungc? Yietc diuh nqorngv-biou se maaih taux 3 zaamc taux 5 zaamc. 3 zaamc 5 zaamc oc. 3 zaamc taux 5 zaamc. Se zungv mienh hlo, mienh hlo hlang nor se gouv hlo deix. Mienh faix nor se gouv faix deix, bun ninh horpc norm hmien, bun ninh nzueic hmien. Nor se, naaiv se da'yietv nqorngv-biou. Mbuo gorngv taux nqorngv-biou lorqc, aengx dingc aengx taux lui oc. Lui nor se yietc guei longc ndie-jieqv. Naaiv deix lui naaiv. Lui naaiv oc. Mouh se maaih i nyungc mouh, mouh jieqv caux mouh maeng. Mouh maeng. Deix se color oc. Color, cái này là color black này. Đấy, green này. Đấy. Là hai cái màu, i nyungc mouh, i nyungc mouh, mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh sieqv se i nyungc mouh, mouh jieqv caux mouh maeng se, nor se hnangv zungv mingh zanc. Da'nyeic se aengx caux ndau se lui laengz lui. Naaiv se lui laengz lui se yietc guei zoux nongc zuiz zoux daaih mbuo mienh, mbuo congx daaih oc. Mienh mv deix, mv deix se lui laengz guaan. Lui laengz guaan. Lui guaan. Lui guaan, heuc zoux lui guaan nor. Lui guaan mouh siqv, mouh siqv yiem ndau nziec hnangv naaiv se lui guaan. Benx biangh. Yie mbuo nyei lui guaan ninh se faix nyei maiv zeiz hlo wuov deix, maaih deix mienh muoz ninh mbuo nyei lui guaan naaiv se hlo, hlo hlo nyei. Yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv se hnangv nor deix, faix hnangv maiv nangc hlo, duqv mengh nzengc biopv. Da'nyeic nor se ndau se lui laengz lui ndau da'nyeic nor se maaih biangh. Maaih deix biangh, biangh se la'sic nzueic nor se oix zuqc cong. Cong mv diuh lui laengz guaan, lui laengz lui nor se oix zuqc guangc zengv gong, guangc zengv gong cong duqv yietc hlaax nyeic, yietc i hlaax nyeic cingx daaih cong duqv. Nor se mbuo zuqc maaih ziangh hoc cong nyei. Ninh nyei gu'nyuoz biangh nor se, ninh nyei gu'nyuoz biangh nor se mbuo gorngv maaih ndiangx, maaih ndiangx, maaih biangh, maaih yienv, maaih jaa-dorngx. Gorngv zunv mbuo nyei, mbuo mienh maaih nyei jaa-dorngx daaih mbuo daaih nongc nyei ga'naaiv se ninh ndapc jiu se, ninh se gorngv daaih mbuo nyei, mbuo Iu-Mienh nyei jaa-dorngx se yietc kaaix thể hiện naaiv. Duqv naaic se lui aqv. Taux da'faam se la'sin cong. La'sin nor se mbuo naaiv buatc dinh biangh hnangv, gorngv naaiv se yietc diuh biangh camv gorx daic yiem naaiv gu'nyuoz. Naaiv, naaiv oc. Naaiv biangh naaiv. Mv deix se heuc zoux ninh ga'naaiv. Mv deix se heuc zoux norqc. Mv deix se heuc zoux sam. Naaiv se mbuo gorngv mbuo nyei dapc, mbuo nyei dapc, zuangx dapc naaic, zuangx biouv naaic, zuangx biangh naaic. Nor se haaix nyungc zungv yiem zunv naaiv aqv. Nor se Phật tổ nor. Zoux se la'sic nzueic, naaiv se zuqc guei maaih ziangh hoc. La'sin, la'sin aengx caux daaih ma'fin, ma'fin se guei mouc siqv. Ninh nor guaix naaiv yietc kaaix nyaanh zinh naaiv nueiz naaiv. Mv deix se nyaanh orqc, nyaanh nzengc. Guaix deix se zouv nzanc. Naaiv zouv nzanc. Naaiv deix se nyaanh zinh dorn. Nyaanh zinh dorn nor gu'nyuoz se aengx maaih yietc dauh ong yiem nor gu'nyuoz. Zuqc la'sic gih gong nyei mbuo se daaih zoux duqv. Deix se maiv yungh haic zoux. 10 cent. Yietc kaaix nongc nor mbuo nyei nyaanh zinh dorn se maaih 10 cent. Nyaanh zinh dorn zoux daaih. Duqv ninh aengx gorngv taux hou orqc. Da'feix nyei se hou. Hou se yietc guei cong se zuqc maaih, maaih guv hlaax nyeic. Mbuo gorngv naaiv se yietc dauh tengx yietc mbuo ndor, yietc dauh sieqv dorn nyei buoz-zaux nor nyei buoz. Mbuo liouc, mbuo liouc se daaih zoux duqv cuotv deix hou. Mbuo maiv liouc se zoux cuotv sic laengz nor se yietc dauh sieqv dorn se mbuo tengx yietc dongh naaiv. Lui-houx nor se mbuo zungv jangx mi'aqv nor, mbuo aengx taux naaiv mbuo gorngv mbuo naaiv. Nor se yie guai bun naaiv huaanc. Naaiv mbuo muoz-doic mangc yiem deix, yiem daaih faatv deix dorngx. Jiu waanh nor se jiu waanh ndopv ndiepv duqv biaa norm. Biaa norm se mbuo se daav benx zoux yietc norm guinh naaiv. Mv deix se nziex lai wuov daaih, wuov Tui Mingh dien. Mv deix se heuc haaix nyungc? Ndau naaiv. Heuc ga'aetv orqc. Nor se long, nor se ga'aetv, nor se ndie-mba'nyiuv, nor se wuom-gaeng. Mba'nyiuv, wuom-gaeng. Ndiangx-biouv. Nor se lingh. Lingh. Mv dungx se sa'ndongh. Sa'ndongh. Mv yienc aengx guinh jiex daaih. Wuov hnangv da'beiv naaiv, mv deix jiu waanh se ninh maaih taux ba'ziex nyaanh nyungc? Luoqc lungz. Luoqc lungz wuov. Zong baengh ninh nyei jaax-zinh se hnangv haaix nor? Zong baengh. Lamh deix 20 ziux maah. Lamh deix 20 ziux oc. Heuc duqv se lamh deix 1000 ndorn aqv. Hnangv daaih taux ndau deix, deix se wuov nyaanh sieqv limc orqc. Nyaanh sieqv limc. Guei maaih zengv ga'aetv. Nor se aengx longx, nor se aengx ga'aetv nyei. Deix se aengx heuc limc baaih. Limc baaih. Yie kanh norm se, nor se biaa hauh. Biaa hauh, 50 cent. Naaiv deix nyaanh sieqv limc se aengx mbu'ziex ziux nyungc? 18 ziux maah. 18 ziux orqc. 18 ziux yie kaax. Aengx taux ndau deix ni, deix se, deix se yietc bung se 7 ziux, i bung se 14 ziux. I bung 14 ziux, yietc bung mv yienc aengx guinh ziux naaiv oc, i bung. Gorngv hnangv aengx taux ziemh. Deix se ziemh gorngv. Naaiv se wuov guh hungh nqorngv mborqc. Hnangv guh hungh nqorngv naaiv. Deix bei norm, i doix se, naaiv yietc leiz se mbu'ziex ziux nyungc? Yietc doix aqv. 10 ziux yiem naaiv oc. I doix 10 ziux. Hnangv nor aengx mv deix, mv deix se aengx ziemh nzanc. Deix gunv 10 ziux. Yie kaax nzengc nyei fai? Nzengc nyei. Hnangv nor se yie kaax jiu waanh 20 ziux. Da'nqaang deix 18 ziux se mingh liuz 38 ziux. La'kaux ni? Bei ziux se mingh liuz 42 ziux orqc. Deix yietc doix 14 ziux se mingh liuz 64, 66 ziux orqc. 66 ziux. Aengx taux deix se mbu'ziex ziux nor? 10 ziux. 10 ziux se 76 ziux. Aengx doix ni? Yietc doix 10 ziux, i doix 20 ziux. 76 ziux, 86, 96 ziux. Liuz aqv, aengx yie mbuoqc lui-houx maaih mbu'ziex? I ziux. Se 98 ziux. 98 ziux. La'sin cong ni, la'sin cong mbu'ziex? O, 3 ziux aqv nor se yietc dauh mbuo mienh zuqc, mienh sieqv mienh, mienh sieqv dorn zuqc zorng-zuqc duqv gunv gunc nyei se maaih taux naaic 100 ziux. O, 100 ziux oc. Liemh zeih dauh sieqv se zuqc maaih 200 ziux oc, mv duqv oc, dauh sieqv se la'sic zeiz mv maaih jaax-zinh. O, hnangv nor deix oc, laengz zingh mienh muoz mangc. Yie mbuo naaiv ih hnoi daaih zoux cing-jaa ziux diqv dien mv dauh se ndau wuov cing-jaa maac. Mv dauh se zungv nziec gux. Mv dauh se youh diex. Bieqc din. Yie zungv youh diex daaih yie maiv duqv bieqc kungx qiex wuonx ni orqc. Se i dauh sieqv nzueic jiex. Haaix dauh haiz huaav bung muoz-doic haaix dauh maaih duan taux ziangh hoc gorngv zingh dorng lorz siang-nyaam nor se gunv daaih taux yie mbuo naaiv deic-bung lorz. Sieqv camv sieqv nzueic. Weic yie mbuo orqc. Wuov hnangv nor deix oc, laengz zingh oc mienh muoz.